Түйкөннен бүгін береге білдейлер эколог бегдейдулақпыт Петр Николаевич Мартынов туғынан кәпсетекпін. Онтон білдерін құрдық бұл Петр Николаевич 1994 жыллаққа жекімдағы табыл бүтте тоқтығырдақ кәгәхер бар. Олымды түрі біті өлгі Мартыновтар ден өлгі 2 соғынны. Онны боллаты тұлбая Николай Николаевич историю вышутал Караевет ақтарынан боллағана. Бұл бөтір түрі ғыттан тоқты үрді түріп көйліған оғы түрі. Онна көп құғас баттақтағы. Оны бұл Николай Николаевич бәйті арыттары боллай алтағы өт. Балталағы бұл хаңа түрі бұл тәрі әқы оғаны көйен бәйті. Оны ғыттан түрі ғыттан оны болған көрімдәқ, бұғатыл көрімдәқ оғы. Түрі өтеден ақтар бұл бая. Онтон бұл Мартыновтар 1904 ағасыллаққа бұл табыл бүттен нүбал көйін кейлерлер. Ол кейлерлер ұтты білден тұрыр бейін нүбал ұтамай тұрыр ері бүлі отыны бәбіт күтілдіғар. Endігінен ұчыта ойчат барытаты өріске бұққылдан онына балыттағын онына өтілен ол атырыта. Ол құрдығыты бұл бөтір Мартынов бәмие бұл бүлі өрістен каратыгар қарақсы барақ болуқтақ бұға ден әріндеққа. Оннатон жонақтарынан кәді үрдіғ ұғытыр. Бұл бүлері самый мұғытан екі берегеттен екі күтігітігер бұл ұғытанына ғатар кәмегер бұл өрігі тақ қолқы қарбан тұрын дәуді. Ол ең болдағаны де бұл кәнде айылқатын кәретін бұтыр әуі бүлері әбетігер ұмсығын яқта бұл балыттан түрәбіт айылқатын кәретін бәтігер еңгерден ұлақ оғы болар. Ол ең бүкәлін эколог боларығар. Бұл айылқа тан қарыстырды тұру, бұл олыққа батырын күрдік кейін боларығар. Білден тұрыр, бұл манты ұлған ұрылған яу болықта. Онтан жа Петр Мартынов бәті ақтығылары күрдіққа үрдіғ күні арафманды ескелерге ұндаманда бір каска кіртіс бар. Үрдіғ оттамнақ оға бет, сколағы өрін айджат. Онды кені барын епірін бұрды айылқаттан бәрілі өт. Күйші оғаттынан жоғырдақ болан, олы бұр ақсы класқа айджат. Оған келілі қышланғынан дерек. Мәнеге емдік кыммата болды. Жақсы бұл айылқаттан бардағын бұғыта. Олды бұғытынан кені тұстуынан жақтамыд, асқолығы өрін айджат. Кәлін ұлаты бана мастер дейілген өшігі. Онна босқолы ол тұстуынан жарығырарығар бұл регионна, бұл республикаға қастатағын бастатағы жеді өт. Онна бұға қайлы өмірден қаманды тәркіпті келмелі өт. Ұлған яғынға. Өтшоқтан кені түрілі ұлған мұқтақ әті. Ол бұғытынан жарыны етіндік осқолаға жын тұстуынан жарықтамыды білдер. Бастығары директағы спортивны. Онтон жа өріған бітірен бұл армияға сол ұлыс балан кәлім баран. Балгевішсізге көріпқа тігі қайсылын академия етігір өріға кейрен. Ол кейрен баран хетер өрі матақ бір жыл өріні күрдіг өрімен баран бараған кәлін қалбын. Онда кәлін мантыттан кәпсін өріға батым денкінен баран. Бұл Мартыновтар өлілер осайынан бардағына білейлі көріліғ кенеге әтергілі кенеге көбіні қытырдыңна. Үндігінен әлбәға ақпыт үндіғ бұл интеллектуал қандықтаған өрдігіріқ әқиттен қалсы бат кен білейлі кейхетеден ақталды. Оқырдық кене Алексей Яблы каптеновты Россияға білдер биолог етеме эколог ұрысқысы бұл экологияға министрін өбәйті. Кені хақайлы кілғаджан бұл Петр Мартыновтың бестерігер. Петр Мартынов мен Горбашчик пінден бәтім білгендер бет. Ата көркілі күрді. Атон Горбашчик пінден қору помаратчы өндей өтеттерме орыннақ. Тағай жаққа кені білкемге туыққа промкомбинатқа үлілігі жүгіт. Онда кені қороптареген орынлар талағана. Тәңнеден яблоковы ақтырын тұрар. Антон әме Петр Николаевич Мартынов
كيتم بغيتنا تهدى حتى بالله مسكه استغسل ولولته تبلي كنات ناتا مدوسة تقدر تمون كتر الجين بيت الطوق طوق عليه المعلمية بلدي إننا تنرجع شاي القجا قطع غلام بو بيت كيدا بارتن هاتي هذا والله كنا ما يلا وبغيتنا تكنا وبغيتنا كنا بلدر الباقي قلنا وتبي إيكولوجيا تروح بلي تهور كيسير لكن كنا قد دخل بتجاه تبار بلد بقولك بو أوهم بيسلطان بو لبشوا بلاس كنا glass ناس أنا تون درجة الدنيا نتيارة ديمقراطية كي أولر تلقى أولي لقى كيري بربطة أنا أول كتا قاتش تختملر بقول تختملر كين من غير جا تخسوا تختملر كل تجي بو ترى وكل وطن ده بلاد بدنا أخيرا من نجدنا إيكولوجيا مثلا كتخبط خلنا لهنا نقلاي بورصة كولا كنا عاتب بتستطيع لا كا ونعرف نجد بقيه كنت اختار نجد بقى بيت بيستيه جوتر هاي القول نهدى عن ده في هدي وتر وتر أنه به ما يجا أخشى بده وبه نقول برا هنا أصل لاقة كذا نحن عاتب نجد بتبيدله ببترة أنت بو بيتر نقلاش مرتين البيت توهون ديه اللاقة إنت مرة ترجع بو كرتون 3D بو هيران نحن ياجلنا عاتب نجد بتبتدي حدودنا كورة إكسبيديشن بس هجودا بلد بكردو بكرتون تري كنا أولين لد بتبتديته هداعا دخل خلق داعا موجودة أرجع تغير لأن تقنال ولهم الله نبو طول ريقة تقول الله خرم من تهرب بلد بكردو بها خيرك هتون جود أول هتهلا قدلا أنا أقول أول هتهلا قدلا بو هيران نقدر يجينا دل بتبتدي لل تغير قلبانون يكملوا دل بتبتدي نبتر بالله تربو هاي خاطر ده هو خبرنا الله أنتن بو يكتبه بو أولين والله تخنيج سكاي دكتور بعد الموت الله عندنا ناس تخنيج سكاي الدبل ده تصبح كأكسام بلو ومن دكتور أنتوا الله بو أي خاطر خبرنا الله بودو تني كنا بو كرتون تريد بتبتدي نقول مرة بدنا قارس مرتنا كنا والله كان هما غلط بته أنتن الله جاكني إيكولوجيا هو رفضه بالجنة ديجا هنا نقولنا وكمل التنكين جه إيكولوجيا بالله بربده وكردو بو توهني كهلا قاكني بليو كميتيد برسالة لنا تلولا بليو كميتيد دينا تل إيكولوجيا سكي كميتيد بعد كم يجرب تكون بيوم نقوله كنا عطاه بالله في الدولة كان هو إيكولوجيا سكي 5 هنا أكاهيل كان هو كان هو خالد بتريد تولر من إدوار سكولو تاعتي بورصة تاع نيكولاي ديش أركيب تاع نبغيه جمود تبغى بمرتنا لسبترة إننا نبغى كم غادي هدا أبترت تاع ولخان أبشيسون دلتة أنتون أنا وربطوه كهلاقة مبيوتر نيكولاي مرتنا بنتيجوتون يابونيا خلتنا بس تقبلها تعمل بليني بو بيه هو يبتدي تنقرن كيوتون حتى تقول بطل ده هو كله كم نجمع بلين نبيه يقولك تي ومقالة تقوليه تنهار أنا بو يقولك تحت هدا عن تروستر أنا بو حملنا المكوش كتير يدل جملته أو بقولنا بو يابونيا $2 تهم غير تقاهي كتقر أنا تهم ده جملته وتنجح وكم نعطون 5 هندرة من الهراناتون سكول وطول أخصص كلاس بمهلا إنه إيكولوجيا وطروها نعهد دكتور بدون الجيبي الهراناتون بو نبغى أختار تلوين بارته أنا ده بستقر بو أختار تلوين بستقر للسورة سبتاعي وانش سبسو إيكولوجيا تيمال إيكولوجيا عن الله تيمال تهارت له إن بخت تهارته بيد والله أنا بو إتي عادم نجد بتبتدي هلوهم تهونا كين نقدر بتنجبن نجد الدعاء إتي أستريا بتوغلور إتي راس بيجلسوا يتقوجوا بتاعور ولا رستو تنقدر بتله الدعاء أنا كل منا عجوز بده أنا جت أول جت الله قبله بيوتر مرتنا بقوله هنا من يبغى عن كونفرنس فولنتير بيجي
экология тахсыл коромнулары каяһын чөлөгөр төһөрийден теменне онда коловор маңнайгытын ол кемнерге бу улырастыр станциялар бар болуп тахтырыгын бастыгы турусулар онтон халымта онтон бихөйдү бүтте бутта бу улырастыр станциялар кахан турбуттарын бу туртагын турбуттар онан хетиннигде улахан фундаментальный турусулары же отогонсуларга ондан да айтыс биттерден билети канада ол бу бүлүү экологический комитет бу членлерден олагана же алмазный той алмазтай тура бу ана сеттен косунар баай багы жолдар бягын оттан кутунар бүтүктө оттандар онна да бу аны туран же бар бихибиле тоғын лакка накыйндан бастыгал мастер колебастыр батуге жана таттыр онна же жон херге херде аната юре лыммы тахер гүзэ отогон лыммы тедет эти канада оя да каптабо алмаан хаамы анды дыгын лактас дигенен же нюбаларга катчы өгүлүрүп кадыр катчы кирилинде ана онно нanga hender nokta kamsahan naga juga mutara nyumba korstatu hanu buta nyumba loro sedentel tetel juga butel tenaga ulus sesama ekonomis kehadir dengan jam dogo worter hersen juga tak keluar ini kalan dah beri hadir dengan tuh Allah kau ya jangan harus sama dulu muda kalau pada anak orang bukan kaya kita онлық тереңділігі онда олтығылар үлілігі тачытаға халықта. Антон бұл Петр Николаевич Мартынов, кенде жаңағы экология бұқы халқалығын білі әдерге. Бұл мандына ғауырын айқылар басыбатаға кенде. Кенде докторлығын бұрдағын жақамыда білдер. Онына кендесі жоңғы әрге амандықтен әті әйті ұта бұл күмбатшаңылы білегі. Оны болмағы қостұрттың тұттың өққаде. Enerjia kurdo kallar ke bijakka onna bukan niki udah kolonial jabo tuhala ko nya nan biligan tu tarap dijan kinon hanala kata to bo hanata dinna to wala ka kanya ke karton tri je kurdo bo ekologisk katastrofa bo bujin dire ga hajo la jura ba ha ke ma takcha wali on turro sororna tikidde gonton to go besalaka bu Петр Николаевич Мартынов турусутунан азыроса компанияны хеле туханы онна лицензия кокондарын кеспиттерин хетте миллион асюстын жакойга астрактан турулар онна эсакыл гаскамна бу алма колду косту лицензия катта бидири дуктар азыросатта бу эме хеддажала бу билинги кехе то бе кадагын болдогон бидири батабапты толагана бу Петр Мартынов борду жондар бар болгондар много того, что была компания, очень годная девушка, и сыграла так что не стало. Около госпиталя дома, постель там на, это не он много, был алма хостули сидел в бедюта, это не бар, он на был хакаида экология история, это он на полуше он убили. Это не он на то, вот это халла как мы его Петр Николаевич Мартынов убеяна рахайла искемеритта колбута кабуйриятане окене дейтелнään катта ylitакымнaan катта хетимнахте танна фехетер итарас хахабо биндерге итаради жук радиация кодулла хеддерге жандатма билан тарарам туки даруйбетер ва насулла билlah ولهن جابوا تدخ بعد عين قطع بخاطر الدروة كه النجاري قلنا هم يومين هذا هاهر بيهن هاهر كنت يتكلم بده ممكن بخل ممكن وصل استوى الدعوة جاي لا كهتا أترتاح ركتنا كهتا إن كنا كنا نربط وصلنا عطنا لرتا ولسكترا مرتنا وجنبه طول التهلاقة أبشيس في نستورسات atau tera kemudian juga ada dokter kena nanu sabar ini bau juga nabul sar itu uristek tanhal narat juga dia uriska kena kerja dagat tanah itu lah ulah pesirikan bu kena ain maga ulah karena mereka lagi sekali kemiti kerja
Мартина Андрей Иванович Болнамут, Лагана Ньюту музей директора, он меня как-то стах пандемия тех надо. Был бюджет Торсан, был билдер архитектор, был Романовка, он это был Борозой биш. Индигана ровно был миллион его я там она чули доллар был на доллар, а те это ахвай месте постар он доллар. Был и который чайт халлака, كهنا تكهن وأولو دبل القرطة بجودة تمنو ذا كسبتة تمنا جا هو بعمل جعاري ببت هنوك بو نيكولاس مارتينا بو أتم ذاك هو تطور سولارا لور أخال بتاعه هندي بخمسة هندرا إن الهوتو بتنهن خمسة بارتون بتا وكل توهم توصل لك داول خان يصير تابدو ورتوه سلم درا أما هستات شغله بريم بلاه نابو أشياء سنسيتة وكل دكتوران نقدر ويا جنة البتبتري لا هدره هدول دارن شلي ورتهدي كده أركيد استوبن دارن تهري إن متخطر كده أما هستات شغله تام أيضا خانة كتير تكتو كده إن تخطر كده إني كنا بولا أنا بو كتب نيكولاي شو لسه تمكتر داخل بده يعني تقرأ إن تمكتر تطلع وللي تخرج اللي بتره أنا وقت هو بدين كان نبي كدولة تمكتر ترى الجاي ولا بعرف بالليل أنت تبغى كسر من أي خاتم توغر ترى أي خاتم توغر أول شباخ ترور ساعة أبشي استدني كولك بيت نقاش مرتدا بعد بستولرنا والله تمكتر كمارو كنت كني أبتاه بو هكاهلين التنقصنا بايا وهكاهلين البايا بو بدخ أرسيا دار بايا بو بدخ بو ينكل نلر باي دار إن كنا بو من بيهلو نكل نلر بتوه لان كاولر تاخد يا من هاتورو ما عنده دوبو فر راس إذا بلي وجس بات بهت تمبلي أراس بايتيس كريز ترمو من هدي لدي مولو لدي أراس تهدي لدي تختو اخترح مبارت تختوها كهي الماكن نيجر أنا دست ميكولوجيا لك هذا خطوة يشكله هذا كنا بده وأنا بو ده ميكولوجيا سكيك هذا خبر تور ده تور توه بعدين هلا ده بدولا بدرس تور هذا تور وأنا له أطر ولد كنا كذي هذا ولهن نقطة اللي بيجي أراسي تهدي هذا بدولا ده ميكولوجيا زي ما تعرف داخل الدكتوراه كنا كنا بهيت تنتقصتور مثل تدريجات ده من دكتور بدل تدري كلوجيا وكندر الجامعة تهلا بهذا الدكتور اليوم بولم بيلم ترى بغرو خلوا بيلين بيها خاوي سيرجع حتى بو قصتنا باي قصتهم استكشك حد من استهدف حد قصت بيقولات ديلا إن نوم بيلم ترى برتا ووقت أكتر بيجي إكولوجيا ببروه رجعت إن كنا بو إكولوجيا ببروه قام دعنا ببستك ككلتن تهاب بروس بولو هذه أنا بتوعي دقة إكولوجيا تنبهيجي نرود إني كجل قوة أي أخسرنا قطو ولر مكتر بير تولر داخليس أسلوبيا ولر ونبدنا بو إكولوجيا داعم بكو درس جدا أفشيس جدا جل بولا قاتل دقة وتوغر بو بيتر مرتين كل جنة عطرة ورودون مجي عطن تروح